haiwaniyah. Kan? Jadi semua ini merupakan ancaman kepada rohaniyah kita, yang mana implikasinya nanti akan menyebabkan kita rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan rosak perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika demikian berarti berjuang, bermujahadah untuk menundukkan nafsu kita yang bukan fitrah. Nafsu yang luar fitrah adalah suatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diajar oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalil kita baca sudah. Okey? Nah, malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu taala, ketahuilah ai hendaklah engkau mengambil tahu. Ayat aktifnya di situ. Ketahuilah i'lam ai hendaklah engkau mengambil tahu. Artinya jangan kita buat-buat tidak tahu. Jangan kita tidak ambil tahu. Nah, maksud ambil tahu itu adalah belajar. Nah, jangan kita tidak belajar. Ramai orang di keliling kita yang tidak belajar tentang ini. Dan tidak belajar artinya tidak mengambil tahu. Nah, ramai di keliling kita tidak ambil tahu. Syukur pada Allah kerana Allah memilih kita untuk mengambil tahu. Nah, yang dari Sabah ini Allah memilih kamu orang untuk mengambil tahu. Sedangkan ramai lagi yang tidak peduli misalnya, kan? Nah. Jadi ketahuilah ai hendaklah mengambil tahu. Mengambil tahu apa? Nah, satu perkara baru kita mau cakap malam ini. Sebelumnya kita bercakap tentang nafsu. Nah, sekarang kita bercakap tentang apa? Katanya bahawa taubat. Bahawa taubat artinya kita mau mengambil tahu tentang taubat. Nah, semua orang belajar sudah di dasar. Semua orang belajar sudah di asasul usul. Bahawa taubat itu adalah kepala kepada sifat ruhaniyah. Nah, sekarang jumpa-jumpa semua apa yang kamu orang sudah belajar. Bahawa taubat itu adalah pusat kekuasaan. Apa maksudnya? Maksudnya taubat itu adalah kepala kekuatan ruhaniyah. Pusat bilangnya terjemahan. Dalam matan Arabnya bilang kepala. Kepala kekuasaan maksudnya mempunyai nilai yang kuat sebagai senjata melawan nafsu. Itu. Taubat, belajar sudah semua orang, adalah pusat kekuasaan dengan makna apa tadi? Dengan makna boleh sebut awal tadi apa? Kepala. Kepala. Mana makepen semua lari. Nah, di sana kamu orang tadi, aduh. Anyong pergi ambil. Mana? Nah, bilang kepala. Jadi kalau kita tidak tulis pun, tidak buat kepala pun tidak apa-apa. Taubat. Ada 9 semuanya kan? Syukur. Sabar. Apa? Zuhud. Khauf. Lepas itu apa? Raja'. Redha. Tawakal. Dan yang ke-9 mahabbah. Nah, ini bilang kepala.
Nomor satu. Nah, ini tidak memberi makna apa, ini tidak memberi makna apa, ini tidak sampai di bawah tidak memberi makna apa jika ini tidak ada. Nah, kerana itu bilang apa? Bilang apa tadi? Mana dia? Pusat kekuasaan. Jelaskah? Nah, pusat kekuasaan dengan maksud jika ini tidak ada, ini tidak memberi makna apapun. Ini tidak memberi makna apapun dan seterusnya sampai di bawah ini tidak memberi makna apapun. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, belajar sudah kita. Ruhaniyah, jasmaniyah. Belajar sudah. Nah, taubat ruhaniyah, silap tulis nih. Ruhaniyah, jasmaniyah. Nah, taubat ruhaniyah, taubat jasmaniyah itu macam mana? Mizi? Hah? Minta ampun, macam mana kau minta ampun? Macam mana kau istighfar? Okey. Jadi, ini. Taubat jasmaniyah. Belajar sudah semua orang. Okey? Nah, sekarang taubat rohaniah macam mana, Mizi? Sedar diri. Nah, sedar diri inilah yang dimaksudkan tadi. Apa? Nah, pusat kekuasaan. Ada terjemahan lain bilang puncak kekuasaan. Nah, maksud pusat, maksud puncak, maksud kekuatan adalah pada dirimu. Ini maksudnya. Faham tak? Seluruh kekuatan ruhaniah terletak pada taubat. Sifatnya. Dan makna secara ruhaniahnya adalah sedar diri. Makna secara jasmaniahnya ialah kau minta ampun. Lafaznya adalah astaghfirullahalazim, la ilaha illa anta dan sebagainya lagi yang terkait. Jelas kan? Nah, yang penting faham sekarang betapa taubat itu mempunyai peranan yang besar dalam diri kita. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tidak ada ayat secara khusus Allah kasih kepada salat. Allah kasih kepada puasa. Allah kasih kepada itu ini. Tidak ada ayat yang khusus. Kalaupun ada, secara umum saja. Allah kasih kepada orang-orang yang soleh, yang beramal soleh dan sebagainya, secara umum. Tetapi ayat ini datang secara khusus. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah kasih kepada orang-orang yang bertaubat. Itu makna literal ya, makna secara umum. Wa yuhibbul mutatahhirin. Dan Allah kasih juga kepada orang-orang yang membersihkan diri. Membersihkan diri dari dosa. Begitu. Jelaskah? Nah. Dalil itu menunjukkan kepada kita bahawa kedudukan sifat taubat itu mengepalai seluruh sifat yang lain. Nah, kerana itu disebut sebagai apa tadi? Disebut sebagai pusat kekuasaan. Nah, oleh tambah maklumat pusat itu dengan kepala dan sebagainya supaya kita dapat melihat dari sudut yang jelas. Jelas kan? Jadi taubat ada dua sisi di situ. Nah, kalau kau taubat astaghfirullahalazim, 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 tapi kau tetap tidak sedar diri, tidak memberi makna apa-apa, gitu kan? Ramai orang istighfar. Khususnya dalam majlis-majlis tahlil. Datang dia mau makan, malam ini biryani kambing, dia pun datang juga. Orang istighfar, dia pun istighfar.
Astagfirullah, dia lagi kuat dari orang lain. Ya kan? Ya. Jadi kepala apa kita bilang, kepala tahlil itu nanti Astaghfirullahalazim. Dia lagi kuat. Astagfirullah. Astagfirullah. Begitu. Nah, ini memberi makna apa? Apakah memberi kesan? Nah, para ulama sepakat. Dari segi pahala itu urusan Allah. Tapi dari segi ilmu, nah, taubat yang tidak berserta dengan sedar diri. Itu tempatnya rohaniah kita. Nah, tidak memberi makna apapun. Jelas? Okey. Dan menyesali segala perbuatan. Dan menyesali. Nah, menyesali itu urusan rasa dan perasaan. Betul kan? Nah, menyesal. Itu bukan urusan rasa dan perasaan kah? Nampak? Rantau? Nah, aku menyesal, Pak. Kau menyesal itu apa? Aku menyesal. Iya, menyesal itu apa? Menyesal! Nah, itu tidak selesai masalah. Itu menunjukkan kau tidak paham. Ya kan? Jadi yang menyesal itu apa? Nah, rasa dan perasaanku. Ya kan? Nampak ke Fahaz? Kau faham tak? Kau sekarang faham, besok kau tidak faham lagi. Okey. Ketahuilah hendaklah kau mengambil tahu bahawa taubat itu adalah pusat kepala kekuasaan dan menyesali segala perbuatan. Artinya, taubat itu mesti menguasai rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Makna kinayahnya di situ. Menguasai rasa dan perasaan kita. Jadi itulah yang bilang sedar diri. Rasa dan perasaan itu menguasai, sedar diri itu menguasai rasa dan perasaan kita. Nah, kalau sedar diri itu tidak menguasai rasa dan perasaan kita, nanti taubat kita itu macam yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim. Hanya dengan lidah tapi tidak dengan hati. Tidak dengan rasa dan perasaan. Nah, begitu. Tanggalkanlah baju kederhakaanmu. Nah, ini sastra Arab ya, diterjemah kepada Melayu. Tanggalkanlah baju kederhakaanmu dengan taubat yang tulus. Tanggalkanlah, cabut, lempar. Nah, kalau bahasa kedaerahan kami, punggai. Bahasa kedaerahan. Cabut, buang. Baju pakaian kederhakaan. Nah, maksud pakaian di sini, kadang-kadang kita derhaka 5 tahun sudah, 10 tahun sudah, 15 tahun sudah. Nah, berarti derhaka itu sudah menjadi sebahagian daripada pakaian kita, seolahnya begitu. Nah, ada orang begitu kan, hidupnya penuh dengan kederhakaan, pagi, petang, siang, malam derhaka saja. Betul kan, Jul? Nah. Pagi derhaka, petang derhaka. Pagi derhaka macam mana? Nah, dia keluar, datang market, membeli sayur, aurat pun tidak tutup. Tidak derhaka kah? Derhaka apa maknanya? Ha? Apa maknanya sila? Derhaka apa maknanya? Kau tidak boleh terkejut tanya kah? Ha? Ha? Maksiat. Maksiat itu maknanya apa? Jadi setiap percanggahan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala itu bilang maksiat, bilang derhaka, okey? Nah, orang itu tidak menutup auratnya. Derhaka atau tidak? Jadi dia datang market pagi-pagi, derhaka sudah. Nah, mungkin lebih awal dari itu derhakanya. Tidak solat. Kan? Dan sebagainya. Boleh faham kah? Jadi kalau sudah 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun begitu, nah, kederhakaan itu menjadi pakaian. Nah, itu yang perlu dicabut. Itu yang perlu itu perlu dibuang, dilempar.
Nah, jadi bilangnya tanggalkanlah. Itu serah kau, mau dhabit apa. Kita ada lagi satu istilah, londeh. Ha? Jadi kami orang Kedah ni ada lagi. Kami kaya dengan istilah. Bilang londeh. Bukan London. Tanggalkanlah baju kederhakaanmu dengan taubat yang tulus. Jadi, faham sudah kita sekarang betapa taubat itu sangat besar nilainya, sangat besar posisinya, sangat besar kalau kita bilang penawar obat untuk menyelesaikan masalah rohaniah kita. Nah, tanggalkan pakaian kederhakaan kita, kemudian taubat. Nah, kemudian taubat. Rohaniahmu sedar diri, jasmaniahmu, nah banyakkan istighfar, minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Katanya yang tulus. Macam mana berlaku yang tulus? Yang tulus itu adalah yang datang dari hatimu. Dan hatimu itu adalah rasa dan perasaanmu. Artinya, taubat yang datang dari rasa dan perasaanmu. Bukan taubat yang datang dari lidahmu. Atau taubat depan Pak Meon kerana kau mau anak Pak Meon itu. Jul. Pak Meon simpang 3 itu. Kau macam tidak kenal saja. Okey. Sementara malu kepada Allah itu adalah hakikat yang sesungguhnya. Sementara, perkataan sementara di sini terjemahannya. Sekejap cari perkataan Melayunya. Sedangkan. Nah, jadi sementara di situ adalah sedangkan. Sedangkan malu kepada Allah itu, sementara sedangkan malu kepada Allah itu adalah hakikat yang sesungguhnya malu kepada Allah. Nah, tempat malu itu sama saja dengan tempat sedar diri. Nah, di mana? Di rasa dan perasaanmu. Jadi tidak salah kalau kita sebut, sementara rasa dan perasaanmu malu kepada Allah. Nah, itu. Sementara sedangkan malu kepada Allah itu adalah hakikat yang sesungguhnya. Bilang hakikat. Nah, di mana kita jumpa perkataan hakikat? Di mana, Faz? Di ajaran Nabi. Nah, ajaran Nabi itu ada berapa? 4. Dibahagikan kepada 4, begitu kan? Nah, apa yang pertama? Kau tahu setiap satu itu? Tahu? Betul? Nah, boleh menikah sudah. Tidak boleh lagi? Okey, Pak. Sementara sedangkan malu kepada Allah itu adalah hakikat. Nah, kita belajar hakikat. Hakikat itu sebahagian daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, artinya kita mau berhakikat seperti mana hakikat Nabi kita. Macam mana hakikat Nabi kita? Nah, rasa perasaan Nabi kita itu. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling bertakwa kepada Allah. Manusia yang paling kenal Allah. Dan dia juga menunjukkan kepada kita betapa dia malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak dalil-dalil, ada banyak hadis-hadis terkait dengan bagaimana malunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau mau lihat saja dalam Hilyatul Auliya karya Imam Abu Naim rahimahullahu taala. Malu.
Sifat malu kan. Nah, malu itu berada di rasa dan perasaan kita. Nah, itu maksudnya. Nah, sekarang kita tidak malu, kita malu pada orang saja. Nah, kalau orang nampak, kita malu. Lari-lari kita. Kan? Tapi bila orang tidak nampak, nah kita macam hantu saja semua. Kenapa? Karena orang tidak nampak. Allah tidak nampak kah? Betul kan? Betul kan? Nah, kalau Allah Subhanahu wa taala itu ada di rasa dan perasaan kita, nah di sana kita akan sentiasa malu. Ada kisahnya dikisahkan oleh guru kami, itu waktu Walid belajar di sini, di pondok sini. Berkaitan dengan apa ya? Guru menyuruh 2 orang muridnya sembelih ayam. Kisahnya itu. Dan banyak diriwayatkan. Ya kan? Jadi, seorang bawa seorang satu ayam masuk ke dalam hutan. Sembelih ketika kau merasakan tidak ada siapa yang melihat. Nah, bawa seorang satu. Yang seorang sembelih pulang dia. Sembelih ayam dan pulang dia. Dia sudah sembelih. Kau sembelih di mana? Aku masuk di dalam hutan. Jadi kau sudah sembelih ya? Macam mana? Kenapa kau sembelih? Aku lihat tidak siapa lagi yang melihat. Yang seorang lagi pulang dia kemudian. Dia bilang aku tidak dapat sembelih. Seluruh tempat ku pergi sudah. Sana hutan ku masuk sini, ku masuk sana. Tapi tetap aku tidak dapat sembelih. Kenapa? Ada orang lihat? Tiada orang lihat. Tapi Allah tetap melihat, bilangnya. Nah, maka guru mengangkat dia adalah seorang yang faham tentang hakikat. Paham tak? Berbanding dengan seorang murid yang tadi. Jadi murid yang sembelih itu, dia rasa orang tidak nampak sudah dia pun sembelih. Kan? Yang seorang lagi, dia pergi ke mana-mana pun, dia rasa ada yang melihatnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia rasa. Nah, kita perlukan rasa sebegitu. Kan? Kita perlukan rasa dan perasaan. Allah melihat kita sentiasa di mana-mana pun, keadaan apapun. Nah, itu yang sebenarnya. Dan itulah yang dirasakan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu baginda pun menyebut di dalam hadis. Ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah. Fi sirri wa alaniyah. Dalam keadaan sirri, artinya sunyi, rahsia, wa alaniyah maupun terbuka. Nabi pesan begitu dalam hadis sahih. Jadi keadaan ada orang kah, tiada orang kah, kita perlu rasa takut kepada Allah SWT. Dalam arti kata yang lain, perlu merasakan Allah melihat kita. Nah di situ barangkali kita pun gagal juga. Ya kan? Jadi mudah-mudahan kita dapat membentuk diri kita kemudian. Selepas ini, bukan kemudian, selepas ini. Kalau yang gagal-gagal itu kita perlahan-lahan perbetulkan. Ya kan? Boleh paham kami sih? Jadi kalau ada telefon tu, walaupun tiada siapa, kau jangan buka tengok orang yang tidak cukup kain itu. Kesian dia tiada cukup kain. Walaupun niat kau bagus, aku kesian saja melihat orang-orang ni tidak cukup pakaian, bugil-bugil semua. Ya kan? Walaupun kau kesian, kau jangan tengok. Kerana Allah melihatmu. Gitu kan? Kemudian katanya bukan. Sementara malu kepada Allah itu adalah hakikatnya, hakikat yang sesungguhnya. Sesungguhnya itu tahqiq ya. Memperkuatkan ayat. Jadi perkataan sesungguhnya datang kemudian. Kalau bahasa kita sesungguhnya itu perlu datang dulu. Bahasa Arab pun serupa. Inna. Sesungguhnya. Gitu kan? Jadi, malu kepada Allah SWT itu merupakan satu hakikat. Nah, ini berarti Nabi kita SAW adalah contoh yang terbaik. Malu, sifat malu kepada Allah SWT, dan dia merupakan perkara yang sesungguhnya, tahqiq, yang sepatutnya kita semua ada. Yang sepatutnya kita memiliki rasa malu kepada Allah SWT. Bukan kiasan katanya.
Bukan kiasan. Malu itu bukan perkara kiasan, bukan majaz. Dan bukan pula hanya ucapan bibir semata-mata. Dan bukan juga ucapan bibir, sembang-sembang kosong. Itu ucapan bibir. Maksud ucapan bibir di sini adalah sembang-sembang kosong. Bukan sembang-sembang saja. Dia adalah perkara yang hakikat, kerana itulah hakikat. Bagian daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apalagi orang perempuan kan. Perempuan itu sendiri maknanya malu. An-nisa, bukan nisa, al-mar'ah. Nah, istilah yang dominan adalah al-mar'ah. Al-mar'ah itu maknanya malu. Dominan dengan orang perempuan malu. Tapi hari ini orang perempuan pun tiada malu sudah. Jual ubat lelaki dalam Facebook. Kau tengok ke iklan tu, Mizi? Anjung? Kau tengok ke Anjung? Tiada, alhamdulillah. Nah, kau tengok ke Rantau? Tiada. Kau tengok juga apa? Allahu Akbar. Bilang minyak lintah lah, itulah, inilah. Yang menjualnya perempuan. Waduh. Nah, hilang malu sudah kan? Allah. Itu petanda kiamat sebenarnya. Petanda kiamat. Apabila Allah cabut sifat malu daripada perempuan, nah itu bagian daripada petanda kiamat dan bagian daripada keruntuhan umat. Jadi kita pun tengok-tengok orang. Terbeliak biji mata juga. Ayamat tak tengoklah telefon Cak Ayam. Alhamdulillah, telefon Cak Ayam yang sebenarnya bagus. Subhanallah. Baik, mudah-mudahan. Jadi katanya bukan kiasan dan bukan pula hanya ucapan bibir semata-mata. Jadi malu itu bukan kiasan, bukan majaznya. Malu itu bukan ucapan bibir semata, tetapi ia merupakan hakikat, dan hakikat itu adalah bagian daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Taubat, ini pengajarannya. Taubat adalah perbuatan hati. Nah, ini penjelasan kepada kita dalam dasar yang kita belajar. Taubat adalah perbuatan. Perbuatan ai perilaku. Kalau tidak paham, perbuatan ai perilaku hati. Nah, itu Walid ajar kamu orang dalam Asasul Usul. Dan selalu pun, tadi pun Walid sebut juga. Tidak ada makna apa pun kau astagfirullahalazim, sekiranya kau tidak berdiri dengan hatimu, yakni rasa dan perasaanmu sedar diri. Nah, sekarang kita jumpa hujahnya. Taubat adalah perbuatan hati. Melalui apa? Melalui rasa dan perasaan. Nah, dia bilang perbuatan hati. Karena hati kita perbuatannya rasa dan perasaan saja. Betul kan? Kalau akal kita itu perbuatannya macam-macam. Pikir itu, pikir ini. Ada orang pikirnya matematik, yang berkait dengan matematik. Ada orang pikirnya yang berkait dengan logik. Ada orang berpikirnya berkait dengan rasional. Ada orang pikirnya begitu begini. Jadi itu perbuatan akal. Ya kan? Nah, ada pun perbuatan hati cuma itu. Rasa dan perasaan. Jadi taubat adalah perbuatan hati. Nah, langsung terkait dengan rasa dan perasaan. Setelah sucinya anggota badan, setelah sucinya air bersihnya. Jadi suci, bersih, suci ini ada kaitan dalam fiqh. Kalau dalam fiqh, bersih belum tentu suci. Gitu kan? Itu dalam fiqh. Jadi bersih belum tentu suci. Suci sudah tentu bersih. Kan? Nah, nanti belajar fiqh, Pak. Ustaz Asri akan datang belajar kamu orang antaranya. Nah, dia janji sudah dengan Walid. Ayah Asri. Kau ni Pak, tawa saja. Nanti dia bawa ketam, dia bawa udang.
Nah, taubat adalah perbuatan hati setelah sucinya, air bersihnya anggota badan dengan amal syar'i bilang. Jadi maksudnya apa di sana? Maksudnya taubat itu akan masuk ke rasa dan perasaanmu, akan menjadi bahagian daripada rasa dan perasaanmu apabila suci, air bersih anggota badan air jasmaniyah dengan amal-amal syar'i. Amal-amal syar'i artinya amal-amal yang menepati syarak, menepati syariat. Nah, begitu senang. Amal-amal yang menepati syariat. Syariat itu apa? Iman, Islam, ihsan. Nah, amal-amal yang menepati iman, menepati Islam, menepati ihsan. Dalam satu kesatuan yang kita bilang tauhid. Jelas ke? Nah, tidak ada pemisahan di situ. Nah, dia orang Islam, tapi solat tidak, puas semua tidak. Kan? Dia orang Islam, berarti dia beriman, cuma dia tidak solat. Mungkin begitu kah? Nah, itu pemahaman yang perlu jelas pada kita. Ya kan? Mesti berlaku dalam satu kesatuan. Nah, kamu orang masih ingatkah kesatuannya macam mana? Lina, kau ingatkah kesatuannya macam mana? Meja ni tinggi sikit, bah. Boleh mau tengok kau pun mau gitu-gitu. Jadi kau faham ke bulatan itu? Faham. Nah, Mimi kau faham ke? Kalau faham okey, bah. Jangan ada yang tiada faham ya. Okey. Jadi syariat itu adalah iman, Islam dan ihsan. Dan bila disebut amal-amal artinya amal yang terkait dengan iman, amal yang terkait dengan Islam, amal yang terkait dengan ihsan. Nah, penjelasannya datang kemudian. Amal yang terkait dengan iman bilang akidah. Amal yang terkait dengan Islam bilang ibadah. Amal yang terkait dengan ihsan bilang adab. Itu semua penjelasannya. Okey. Taubat adalah perbuatan hati setelah apa dhabit tadi? Apabila sucinya anggota badan ai jasmaniyah dengan amal-amal syar'i. Nah, maksudnya kalau kau anggota badan kau penuh dengan anggota badan ya, jasmaniyah kau penuh dengan perkara-perkara yang maksiat. Nah, kau terus bermaksiat saja, nah taubatmu memberi kesan apa? Nah, itu maksudnya. Dan tidak ada makna taubat di situ kan? Nah, itu maknanya dia minta ampun saja. Nah, kalau memaknakan secara baik, nah itu maknanya minta ampun saja. Dia minta ampun berserta dengan maksiat. Munasabah kah? Kan? Nah, setelah kita bersihkan anggota badan, ai jasmaniah kita daripada amal-amal yang tidak syar'i, kita bilang begitu. Amal-amal yang bercanggah dengan iman, Islam dan ihsan, kita buang itu, kita tinggalkan itu, kita bersihkan diri kita. Nah, ketika itu baru taubat kita itu benar. Itu kan? Orang yang mempunyai hati itu beramal. Orang yang mempunyai hati itu beramal. Nah, kitab kita masih lagi menggunakan istilah hati. Nah, jadi Walid advance kan kepada kamu orang. Hati itu maksudnya rasa dan perasaan. Nah, orang yang mempunyai hati, rasa dan perasaan itu beramal. Maksudnya hati beramal. Maksudnya rasa dan perasaan beramal. Nah, sebab itu bilang tadi, amal terkait iman. Amal terkait Islam. Amal terkait ihsan. Amal terkait iman itu adalah hubungan. Amal terkait dengan Islam dan ihsan itu terkait perhubungan. Nah, jelas semua sudah. Ya kan? Amal tetap amal, Pak. Tapi dia terkait iman.
Jadi kau mau sebut apa? Nah, itulah hubungan. Dihubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan agama, dengan dirimu sendiri, itu adalah amal, bagian daripada amal. Bilang para ulama, amal yang kau tidur pun dia berlaku adalah iman. Betul kan? Amal yang kau tidur dia pun habis, Pak. Paham enggak? Itu kait Islam dan ihsan. Terkait apa lagi yang boleh disebut istilah tadi? Perhubungan. Amal yang namanya hubungan, kau tidur, kau pengsan, kau pitam, kau apa, dia tetap berlaku. Sedangkan amal yang namanya perhubungan, kau pengsan, tiada sudah. Gugur taklif sudah. Bilang pitam, pengsan, tidak sedar diri, gila. Nah itu semua terputus. Ataupun bilang gugur taklif syara. Betul kan? Paham nggak? Jadi itu tidak termasuk buat-buat gila. Itu tidak termasuk, Pak. Mana tahu nanti malas mau solat buat-buat gila dia. Tidak termasuk juga buat-buat pitam. Yang buat-buat itu. Yang dibuat-buat itu tidak termasuk. Oke, Jul? Buat-buat pening. Itu tidak termasuk, Pak. Tinggi kerusi ni. Okey. Orang yang mempunyai hati itu beramal. Nah, jelas sudah. Ini huraian kepada apa yang kita belajar dalam Asasul Usul. Okey. Sementara hati itu sendiri juga beramal. Nah, jelas lagi. Hati itu sendiri beramal. Nah, berarti ada amalannya bagi hati. Nah, kita belajar 3 perkara di sana. Kita belajar 3 perkara. Apa 3 perkara itu? Kita belajar akal, hati, dan ketiga, tingkah laku. Betul kan? Betul kah? Lupa sudah semua orang kah? Nah, jadi ada amal bagi akal, ada amal bagi hati, ada amal bagi tingkah laku. Nah, itu saja. Nah, tadi boleh sebut sudah. Amal bagi akal dan hati. Akal dengan hati biasanya kombinasi. Ya kan? Itu bilang ruhaniyah saja. Nah, ada amal bagi ruhaniyah, ada amal bagi jasmaniyah. Nah, amal bagi ruhaniyah itu kita sebut sudah tadi hubungan. Hubungan. Amal bagi jasmaniyah itu. Tadi kita sebut juga tadi perhubungan. Nah, perhubungan berlaku dengan jasmaniyah. Hubungan berlaku dengan akal dan hati, ruhaniyah. Jelas ke sila? Nah, walaupun kita berulang-ulang sebut ya, tapi ini menguatkan kamu orang punya pelajaran yang lalu. Nah, perhatikan apa yang kamu orang belajar dalam Asasul Usul, sekarang jumpa semua. Okey. Orang yang mempunyai hati itu beramal, sementara hati itu sendiri juga beramal. Nah, ini sebagai jawapan oleh mursyid kita, oleh Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala, musannif kitab, menerangkan kepada kita, seluruh kitabnya nanti kita jumpa, bahawa hati itu beramal. Nah, ada amalan hati, ada amalan tingkah laku. Begitu. Apabila hati itu telah keluar daripada lingkaran sebab musabab. Apabila hati itu, hati air rasa dan perasaanmu. Apabila hati itu, air rasa dan perasaanmu telah keluar daripada lingkaran. Lingkaran, boleh saja kau sebut ikatan. Istilah lain, ada terjemahan lain bilang pengaruh. Apabila hati, air rasa dan perasaanmu telah keluar daripada lingkaran, air pengaruh sebab musabab. Pengaruh sebab musabab. Nah, apa maksud pengaruh? Apa maksud lingkaran, air pengaruh sebab musabab? Nah, begini, bang. Kita selalu dipengaruhi oleh sebab. Sampai-sampai kita bertuankan sebab. Nah, bukan salah ya. Boleh tidak bilang salah di situ. Karena ada sebab yang adi, ada sebab yang beradat. Itu kita belajar ya. Ada sebab yang beradat,
dan ada sebab yang ghair adat. Nah, kita belajar pisau yang tajam itu secara adatnya melukakan. Tapi pisau yang tajam juga tidak melukakan leher baginda Nabi Ismail alaihissalam dalam peristiwa korban baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu kan? Nah, api boleh menghanguskan pada adat. Tetapi ternyata api itu tidak menghanguskan baginda Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dilontar oleh Namrud ke dalam api. Nah, itu pelajaran antara pelajaran yang kita perlu pikir untuk melihat untuk melihat yang kita sebut tadi, sebab dan musabab itu. Jadi kesimpulannya kita mau menyatakan sebab dengan musabab itu tidak memberi bekas. Nah, itu bahagian daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang memberi bekas itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala, qudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Nah, bila kita bercakap tentang hal ini, apabila hati, air rasa dan perasaan itu telah keluar daripada lingkaran air pengaruh, boleh sebut perkataan itu tadi, sebab musabab. Nah, kita mau keluar daripada pengaruh sebab musabab itu supaya kita boleh bergantung dengan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi bekas. Nah, itu. Sebab itu dia bilang, apabila hati itu telah keluar daripada lingkaran air pengaruh sebab musabab. Banyak orang yang tidak melihat kepada qudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Nah, hidupnya senang bilang kerana dia kerja kuat, kerana dia bagus begitu begini. Dia tidak melihat bahawa Allah yang memberi dia rezeki misalnya. Kan? Dan kiaskanlah kepada hal-hal yang lain. Nah, dalam arti kata yang lain, kita terpengaruh dengan sebab musabab, bukan terpengaruh dengan qudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham tak begitu? Jul, boleh faham tak Jul? Okay. Tak berapa faham? Okey. Macam ni Jul. Kita terpengaruh dengan sebab musabab, artinya terpengaruh dengan makhluk. Itu bahasa mudahnya. Kita susah mau terpengaruh dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jelas Jul? No. Jadi sampai-sampai Allah warning kita, Allah bagi kasih kita amaran. Kan? Kau buat maksiat nanti kau akan diazab. Nah, kita tidak heran. Begitu kan contohnya. Nah, kita syok saja buat. Betul kan? Nah, itu contoh mudah untuk kita lihat. Kita buat perkara-perkara yang salah, nah kita tidak rasa apa-apa. Sebab pengaruh kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu tidak mempengaruhi kita, begitu. Kan? Kita tidak solat subuh, tidak solat zuhur, tidak solat pun kita tidak rasa apa-apa, begitu kan? No. Tapi kalau kita hilang telefon saja, mau perang sudah. Kan? Betul kah boleh cakap? Betul kah? Betul. Kau ni, Mizi. Betul kah boleh cakap begitu? Tiada telefon saja, abah. Macam mau mati sudah, mau putus nyawa aku. Bilang. Rasa seperti tidak dapat bernafas. Kenapa kau? Kita ingat mau pengsan sudah. Rupanya telefon tiada. Masya Allah. Itu bilang musabab tadi. Sebab musabab di situ ai. Nah, kalau ada apa di sana perkataannya? Selepas itu. Jadi sebab musabab. Jadi kalau kamu dhabit ai makhluk. Nah, sebab itu antara Panadol dengan Allah, kita bergantung dengan Panadol. Itu mudah saja. Kan? Antara Panadol dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanya diri kita sendiri, kita bergantung dengan siapa yang lebih? Jawapannya kita bergantung dengan Panadol, Pak. Sakit kepala saja teringat Panadol. Kau pikir ku ada masa untuk sakit kepala? Kan?
babnya, mencari penyebabnya, ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, penyebab itu Allah Subhanahu wa taala, penyebab bilangnya. Jadi penyebab ai yang memberi bekas. Nah, itu bahasa klasiknya. Penyebab ai yang memberi bekas. Nah, ketika itu baru kita faham, bah, sakit yang menyembuhkan Allah, bukan ubat, bah, baru kita faham. Ganjul? Nah, susah yang menyenangkan itu Allah SWT, bah, bukan orang itu orang ini. Nah, orang itu datang, bah, tolong kita. Itu sebabnya, itu musababnya. Nah, tidak lari daripada makhluk. Dia pun satu keadaan yang lain perlu pertolongan juga, bah. Nah, begitu. Paham kah? Paham, Sofia? Paham? Nah, sekarang ayah dan mamakmu menjadi sebab, bah, kau ada duit. Betul kan? Nah. Tapi itu sebab ayah dan mamakmu pun pernah tiada duit, bah. Paham tak? Susah dan sebagainya. Paham tak? Nah, siapa yang sebenarnya penyebab? Penyebab artinya yang memberi bekas, kita bilang tadi. Nah, Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Jadi topik sudah, dan mencari penyebabnya, mencari ai belajar, mengenal. Itu bilang ma'rifah tadi. Dan mencari penyebabnya ai belajar. Atau kita sebut dengan ma'rifah itu tadi. Nah, kita ma'rifah, kita kenal. Tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala
kebenaran. Adapun kebenaran itu hanya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini artinya mencari yang hak artinya mencari Allah Subhanahu wa taala. Adapun mencari Allah Subhanahu wa taala, istilah itu tidak lazim digunakan. Istilah yang lazim digunakan adalah ma'rifah. Jelas sudah? Hati orang yang mencari ai ma'rifah al-haq. Nah, dhabitnya begitu. Yang berani mengharungi semua rintangan. Yang berani mengharungi semua rintangan. Nah, berani. Kenapa berani? Karena kenal dia sudah hak dan batil. Orang yang kenal hak dan batil, maka dia berani. Macam orang takut hantu kan? Nah, kalau dia kenal hantu itu, rupanya Mizi saja yang mengusik. Nah, dia tidak heran, bah. Dia datang lagi, dia terajang kau. Faham tak? Sebab dia kenal. Nah, yang menjadi masalah itu dia tidak kenal hantu. Jadi kau pakai putih saja, bergayut di pokok saja, dia anggap hantu. Betul kan? Nah, Walid ada cerita, mau cerita dengan kamu orang ni. Orang kampung Walid ada seorang meninggal sudah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dia, merahmati dia, dan meletakkan dia dalam syurga. Nah, dia orang yang terkenal penakut di dalam kampung. Ini cerita zaman tahun 80-an dulu. Jadi pulang dia daripada pekan hari